Beleno kha khamjangnai wanamon sisa patibong patiwi thangka laithangnai sangrong salo pationg patika khoi hangkoro koktomo saimanka Bharat soda rengnogo rengjamsriyo poriwi tongnai Utpal Deborma khwayo bara tonggai poriwi tongmani phiaba mobile charge na thangtani jeng ferang kusubjagai bini langma arikha jeng ferang kusubjagai puilaboro khoi hangkor sakhamagot langmani phiaba saknaibin ulo saknainai rok barjawo tongnai rok sairikha bini langma choi thangka hinai Tini bini postmortem claimar yaglo mangkatui nukmai blogni yago yafri horjaka mangkatui kamiwot langjaka ke joto kami lokrok nog nukmai blogrok mokoli mukti yolai kablaikha bini nogngka khwai champor PSB khobda Gopalnagar kamiwo mine thimani kokto manai amsani rungsringnai rokbo thang sugui baikha Mia mo tamo gotnang mani mia wo ne gotnang mani ke karen nangoi bo thike mane tui tukui musi akhonoi phai akhonoi bara mane busla khauta gan tamni nai engke bobin mobile thangnai kya gan tamna nai engke akhon bisna thikai tongo eng kuna saito kuna se thikai tong ke bo gan tam dong ke bo atomsa ang bo atomsa karen omtiung dia komti nang jang ke bin karen so oros sira phara nangoi uri thang je nungman ke 5 second bo uri thang ke anukha binu lolu nang bahai thang bona no bona khosaka bona khna pora ang saka karen nang thang bona yakai ri thang tei se bona khosar phika bona ha bona bokra haus thikla dia ne klen pore ke bara mal ne ojan borok phaika borok phaya khno cha jona khai bona chugi saka chumbok saka bok sam pore khai bona ye yang mali sika borok ta kun khaya ha bona ang to ble bo jahata anim ngonai si bo chu mama hintong bo ang bai ta saka se 2 ni 5 second phanji ka ko tnya bo tina ya ka ka awne dukhu ha bona bo tina ki to ya ka tnya kai gari call khaika gari call khem pore khe gari ngo pham pore khe 5 minute khna gari to hata se phai thopela ngai poram call khe call sem pore khe 5 minute pore khe chung pala gari tlang lekha gojan dadma hatongo ngai bor ang get to tun nga get to nga ang pen kana phaseng ke bor tirang thaga tam gari tang khawa ni ka pen kana phari do sumar mobile tang tang ke call ko piece no call kheng ke bor phas gari tang bor lai thaga tang por ke a piece no call khai saka maham hein to ka an monai an mama um tun din to ka kai bong sabem por ke an ma babu sumar sarka saram por ke ang saichuno Pramaza lama ode tu sading him thaga tom gari tu na noi hapana angari maya te salamo kipi phapika ki phaben por kha angari ma tom henga bosa gari bo 10 te thengkang jai khu jespo nong thu ang saichuno koi hapila thaga thangsa por khe ke puri ang saichung amia koita rong ni gotna amia taimon khe tukumuchum por khe atbizat khada ta anamani Amos time aja ya. Karen nang ngai hawa klai tong puro bokya puro mane bin langmar tong mane bin langmar tong apro bin saga bol ba saiman to bokha apro ha hadme la hamaka phajai tongbo asaka kisa khub ki phen hone kisan ang khaja o bin bung khai tama bin bung ku utpal tebroma bobo jaga pori to 12 da school class 12 la bara tong mane bara kai ingo hero durgana ko bobo jaga bara maling ni pungong kai kalidep bara tong thane jokhon te bo amti gotha nang puro karen shot nang puro anok ni bara maling ro kun khayda unko bor ang bo ekbar klema pore khe kun khe te klema pore si phayo bara maling nge boro gari rong ni bagai boro kuno boro no khai ka kol garin bo khe boro kol khe boro no tun kha nge ang boro ba se thamaliya boro go kuno ang karang mani sata chu je boro Karena nak ke cuma sudi gongmen tam hain thakan bukan sampai borok kotor sing gong thediba hospital thangma logi ja thika hini saka na treatment choli bai hospital thangman logi thike se treatment cholbe khnoi o jaga dadma ha dongo bana ni hne sau mo borok ko kori khan ke bin ke asumta